Welcome to the leading site news. Solar project one lo solar project kewan det pen api elitum kelong nang jian ateng pen pacing dum nang ko ka the bangket to dap adap takalilang jirlo adap por phai ke thomra chitima por pusipu elitum ta adim rong ma thola surave athe lan ke jirlo apor to dap baji ke thomra minit hong ke ba por melom muhri terona rong asar lapen ke mondola tumhan wansi geotech en pendang lok long lepun bom lo lake kanghu kanghi lo lapen ke badu bang khule hang sitame lake kanghu ai ui lo jongsi arona teng pen ke claim ji polonte lake official arona teng pen polonte baji ke ba phisi nelitum ka chinia teng bane claim nang jima ku Tamir la mondo to men pen anena photo thai la sondo asila sono bang ke mondo to men pen photo ka thai pen ke bang jo text gana bang ke majo bang photo me claim la alang tum sami ason claim dat photo te ina tum nya bek lang photo bang Borjana Hawaralong Solar Project Kibi Ponji along Lam Ki Kiklang 2. Borjana Long Solar Project Kibi Ponji Adim Lam Ki Kiklang Alam Lapuhen Lo. Pang Thek Thek He Amonit Atum Mate Borjan Hawaralong Amithang Jongjung Along Le Ave Pinpen Nonapor Tangka Long Dunang Ji Pupenajok Geotech Joy Joy Asai Kiklem Dun Posi Lam Ki Kiklang. Joy Joy asai ki klem dun pen solar ki biji along le along mohor ki nep kanghu laso long rong arat thangnap ta chini dun de lasi lasona sai lang no madu le klem seta rat atum troy dun thek the pu pen pini pherang kia me ke phapon tangte non rat pen kaning je pon alam thele ang ton pen arji pon iksinang tante pini nipai Great Roxy Pini Ladak Gandepur Abojara Hemarlo Tipo sini tuk tangrum nang kok ma laso puthak nelitum ning kipung ning ke kang laso lama cepak lang ji kula so phan nanga chopa pona teng ben ke wang apot media korte tum hanta choro lo Pini Ladak nelitum kachingrum lake nelitum along Hempuing ti ASGB asopo ing ti sangho dolo neli tumalong do tholang hanse rong pen arong asar hanse sangho dolo la pen neli tumarong pen kethe giding kesar tumanda ladak dolo la pen tu la mijikro pen arong sar sidame dolo la pen te la solar project aputhak neli tumaphan koson si elitum along le ko anma elitum anam ka chelong do naya teng beng ka chelong do naima la sopathak bidi sore nang pendang lok nang ke ja pona amai phudan elitum long do lo bikrom besar ke hai la pen alang ni long ka cherab dun ver kro sangho ake hai la pen nili tumarong along social activist sar mondor sar teron sangho sar dadolo lapen ke neli pini nangkar jabdun abang ke lake neli tuma arong asar sar surenteron alang lige ogreng no da jok neli ge akorte lo neli ge ase samteron arong asar pu pensenang represent don lo lasi pini ladak ke haiterang arong asar sitame dole ke haiterang arong asar suppose sitame dolo eli tuma long terang sangho sar dolo lasi pini Pia thesi ladak eli tum kaching rum nang kok ma laga ning duk pi kalam ning duk pi athe pini ladak mentu pene nilitum dak SGB kethom men tiso SGB lapen ke hempu ing ti SGB mohri teron SGB la SGB kethom kachedai arong aradatum mentu pene nangke do aning kan ke litum hot dam dekte lo the karbi tum ke kache toklo rave lasi ko an yani pen tum mesen me air pen ining arong aje pen dora pet hara pet lo sita me pini solar project 1 lo solar project kewan det pen api elitum
kelong nang ji an ateng pen nili tum phan kelong dunang ji paputak tanang ja pon bang dolo pu besar ake hai te boy phis ame to dabadap abang ke non nili tum phan nang paching rum nang kok lo nang paching rum nang kok athe bang ke to dabadap adap takalilang jirlo adap por phai ke thomra achiti ma por pusipu nili tum ta adim rong ma thola surave athe lan ke jirlo por to dap baji ke thomra minit hong ke ba por melom muhri terona rong asar lapen ke mondola tum han vansi geotek en pendang lok long lepun bomlo lasi laso birta long si nilitum adim long anang humri dun lo lapente nilitum daga adim long anang ka humri duna hoda bangke alang litum pradlap lo nilitum pradlap theglong lo lapentu aprang ko nilitum arong asor lo sitamen non ke sarpoterang rong long sido lo ake hai sar Elvin Teron nangli alam so nang cepaklang non ikha alang li nang pachini lo je inoda monit nilitum non ka men sung pon pe lo alang li men athe alang li phan ke ther ke haba son do nasi nilitum malong sidolo alang li ke alang li na pachini do na teng ke alang li photo ta cheuthai non elo geotek chen non ad lo lapen ke alang li geotek chen non adim ta sen ajo saria lialong posipu lake nili methang ang hopen karju si alang li nan chethan vek lo nili long nang karju don long abang ke alang li ta dolo lapen alang li tumanda nang arju don long lo lapu besar sedamen arju don long lo alang li hopen nang chethan la alang li men ke nili tum non dak sung bon pelo athe alang li phan kopolo puji hala phan alang li edon aphan akisung do kok ta thek athe alang li phan ke ther ke hapen a jok tahai lobon nilitum kang thum dam pen jenitene alang nang dunlo te boy fisita me haladak adim long panang le rok la halam nang jathan det pe maralang li asu supik pu ahok kesu tahai po ala so alam pe namasi alang li dam juilo lasi non nilitum ki pui bo bangke jirlo phirlo ke aron kali ladak ahok lo ladak mondol tumang si geotek envek nang po athe ladak NC area lapen ke landak geotek en vek nang po mezar vek nang po athe mezar je ponde konsi ke do mal ha chi ne la so teng men se alang litum nang chiklem vek nang po te boy phis me jero phiro ke wang ke kang hu kang hi lo polo lake badu bang phule nang claim sitame lake aron kali lake kang hu kang hi lo lapen ke badu bang phule hang sitame lake kang hu ai ui lo jong si arona teng pen ke claim ji polonte lake official arona teng pen polonte baji ke ba phisi nelitum ka chinia teng bane claim nang ji ma pu jirlo phirlo ke claim nang nei ma pu sitame todap ke labson kalidat si jirlo phirlo pen si nang claim lo jirlo phirlo pen nang claim lo anke rada tumang mang huprong lo arong amat dam lo tame arong rada tumang ta kisumana tum ke aning ke oi kachiru tum ta do nili phantan nili men nang pon pe pu lasi nilitum haladak muhri terona rong asar hemta nilitum humri damlang nilitum kamri dam hot bangke alang li banang je thanon lo nilitum ke badu bhanta wanong le lapen ke badu mondor bhana wanong le claim long le pusipulo sitame nili halas innu damoni ra phan karju niling hoben karju halas amani amen nili non nang than thelo the alang li phana kisung dokok ta thek alang li phan ke ther ke habla son do ta hai bon nili karju bam hotang iwang sip dat sitame alang li aning klar et pen jok alang li ahok lam nang than dun lo lasi nili muhri terona rong asar phan aphong arjulo jongsi nangle tum lada claim binong polonte nangle tum geotek dame claim ba mondol wanwe benong polonte nangle tum monili tum ke claim ahut geotek ke en ang thek mam te claim elo ang thek lang rok polone nangle tum adai chenjima pula so nili karju hut ke nili phana ba adai nang chenon hai hedar lo ar pu nang chenon hai hedar lo alang ni nang thak thu bang ke nangli tum akam cheklem mo nili tum akam cheklem po pusi nang thak don rong lo lasi nili mathalo hoitu alang li tum claim kle ta hai ba claim ta hai sitame laso alama bang ke badu bang phule claim sitame nili tum sodak pen pin rem lo jong si ahok pet la claim vek ben nong polonte la ke kanghu ai ui lo SGB ponoi nili tum chuningri padik krim lo Karbiang long autonomous council kachari ake the ke dinga tum hasame alang li tum bhan ar puben pasunang ji lapente badu mondol nang dun pusitame
hala bangso mondol phan sidame lake council aron sikar kanlo sinili tum munthidam la se alangli phan sidame alangli ar pupen pasunangji la pente la pini adap pini lake terepo ni phai kretroxi adap por phai kethom ra minit hong keba por penange claim ba pini angbong anange claim la so a procedure made akama amokha anbang ke cancel lab nai basinili tum ladak rong ber rong thak la men tiso area la pen ke mum chom teron lang berek rong pi sam teron la pen ke bong long terang la pen ke lok pokiling la pen de ladak lok soteron la pen de ladak sarpo terang la pen hempuing ti lat anarat tumke nili tum chuning rilo nili tum chuning ri padi claim lo je pini ladak nang ke claim akam an ke cancel nai la pente jong si ahok pet ke claim ben nong polonte labang so area pa blacklist bi nai athe ala ke nili tum aphan kembese nang thek kalilo lake ili tum aphan radaphan kachong hu mate kachobai thepi kalam lo lasi anu kaprek kaning jeji dola asini lia anu kaprek phansi kaning jeji phana por pilo sarpoterang muhurteron LCB ang kang dag kandepura long pidaphet Geotech solar project pen kang hotum kibang los bang solam ki padolong dirin pen lam the tham the prang la media hoi tam me choropalo lan sepatu pen da kabang thekapot nili kali je lam ke punili plan tame plan ni chelo sami theli ke patlang tung lalo nili kali kang tung ke lalo non hejong la solar project la ground report ki en pendang lok non jitu spot ke dam photo ke jathai geotex polo la so men pen peda phet jong mhor terona rong sor pedana dim adoi hoy arai along dam pen joy pen an ke arsegit bangput ban chi hang pen an ke jathai pon pu do pu alam joy ne si pini lamang so alam kita meklang lo la sini nyele ke pu tung la lo madu abang punon tebok terai bang pu tami ke thegere pendang lo kapre ka tum tami kang hu po lama bangke kang hu pina akamang ke lemang ne la senyeli pula lo jong si kang hu tum no si dakok pula tel bangke lep na kop la senyeli ke pulam no jong si morterona so jong si pini kang hu kam klem bolute morteron so phanda lep na kop jibi pendang lok SCB lepen arab tami lep na kop jadi pulam na patui labang so akam ki klem long pop abang ke kumat amondol tumji nang tum kachini dun mekdum nelehin pen kachini teng bote nilelong kedo neletum non sarebom arang rong sarebom ga mandol patum ana phan nili hin pen arjudablo la pen yar opan da arjulo la pen eska tum arjulo la pen yam sarba tum arjulo sitame alang tum hin ben bangke pini phan bangke sarve phan ke madu phan tang te puse ala la konsol cerita bangke langtan si nile me pui bangke kang hu pesi male kebok angkok lo gitu mondor to men pen si male kibang thai pur ala mangke photo thai pen tame la mondor to men pen anena photo thai la sondo la si la sondo bangke mondor to men pen photo ka thai pen kebang jotex ke ana bangke maju bang photo me klem alang tum sami la son klem dat polote ila tum nya bek lang pola bangke asinile choni ka tung lalo kar biang lo telemas konser CM alang phanstami la illegal ke klem atum al hanske atum han make GB le punon mondor le punon ma abang phuptin phanstami lake alang teman ne bek nang po apel arpu do teman tame pasun bek nang po nilihin men kutuni kar bek nang termasuk konsil itu mesti kon CM Dr. Tere Manghang lapen mosar mesti tame lapen itu lokal IM sojor apan tame nilihin men kelam tangtum la so puta ke lalo ke damye dimbang itu konsil pen ke patik mana pina bangke hodak terona rong lo pina de bangke intierong lo son ke patik bang hal da konsil pena bangke jitu afixar bang awet na so fixar bang na join avejoin si alang to mondor to decision teng pen mathasi
hada ke pinap damang hada ke pinap dik damang hada pinap dik si damang lason si mene pinsong rong na asalang to mangke ko mane rong dam popurute pinison berta pepo mane rong pinap dik dam popurute pin berta pepo alang ni tum ke dam de ade mangke dalo mane rong ke pili uthai lo purute ele tum borjan amit borjan pam de lo ele tum suppose example samteron rong uthai lo purute samteron rong ka uthai ari lo purute 200-300 kali lo hajar, mana 1,000-2,000 population namun nasi bang oti. Halau so bang ojo ini pinan ame thang along ni dobek atau mangke jutai tu la jutek sa entulong ni jati. Nasi labang so long bangke ni le kecurung yang tung lalu mana along ni hempu tum apa namanya jutek along bek nang po lapen angtan itu kapek along ni dela labang pun mangke ni tu mihil mangke kecurung tung lalu along ni hempu dobek tuan mangke kecurung nang po lapen pasuk sakdung ni pasin kecurung tung lapen hala itu nang ni nakarju open alam dah lalu alam tu fixar bejo ni si mana alam tu kidam mota fota lo labang ke lasi ni le ke po lam lo ni si suppose bang suri thom deko ti bolute hala mondor da aning sak deko ti so ning sak deko po hadak pa thik lo bolute hadak da bada po arong pek rong po arong nane parju hop mane advance parju ya dem ga da lo bolute ni kom som pa me thanga rong rat chuthai long po pe dim la lo alam ke asi ason lo do ni le ma kidam tanga ni samteron rame penando bang suri si bak mun do dak tame lang bri rong pian ar bang ke immediate information pilo dak direct mondor dam lo sabi dam lo dam ke ame thang jitu ame thang rong arat an do lo chuthai long lo sami samteron bang ke penando penan tame kan ola ka thai long ni tum do lo ka thai long tum do lo tame ka thai long ni tum si ong la ame thang rong arat Dilai penamret timung daliding site news.